tikuchita nawo deal. So padakali pano chinthu chichi tachitembenuza ndiye tachigwedeza ichichi chikugwedera ndiye tikuyesera kusomeka anthu oyenerera pa makansulo kuti chiyende bwino. Omwe sitinamveko zokhudzana ndi mmene boma la Professor Arthur Peter Mutharika lakonzera zinthu zake. Lerotu Dr. Ben Phiri abwera nazo poyera afotokoza tomwe ukadaulo momwe makanso amayenera azigwirira ntchito ndipo kagwiridwe kawo ka ntchito ka makanso kasintha tsopano pamene afotokozera nkhani yokhudzana ndi CDF. Kodi CDF poyamba imagwira ntchito motani nanga pano CDF izigwira ntchito motani malingana ndi mmene lamulo linabwerera khoti komanso ndi mmene aphungu anayikira malamulo ndi ndondomeko mmene CDF iyenera kuyendera nanga ma standards akagwiridwe ntchito ka makanso akhala otani afotokozeratu mmenemo komanso akamba nkhani yokhudzana ndi misika imene ikumachitika m'masitezi mwathu kodi nkhani imeneyi ayikonza motani. Zikuoneka kuti m'masitezi mwathu munalowa chipolowe pamene anthu paliponse amangopangapo tu malonda amene iwo angakonze mmemo umangophikidwa paliponse m'masitezi mwathu. Komanso ayankha pomalizira penipeni nkhani yofunikira kwambiri yokhudzana ndi dongosolo la anyamata amene amapanga kabaza mtaunimu ngozitu zikuchuluka kwambiri. Iwo anso ayankha nkhani imeneyi tatiye tionere mwachidwi musayikapanga like comment komanso subscribe. Dr. Ben Phiri ndakulandani ku program ya MBC Exclusive. Ndatokoza kwambiri. Tiyamikire kunena kuti no mwasankhidwa kukhala nduna yoona za maboma ang'onoang'ono komanso chitukuko cha kumidzi. Ziko kwambiri. Ndatokoza. Ndiyetu mwina atisanalowe mkatikati kwenikweni tifuna tidziwe kuti kodi thumba la Constituency Development Fund ndilofunikira bwanji. Choyamba ndimafuna kuti nditengerepo mwayi poti ndikulowa pa program ipa nthawi yoyamba kuti ndithokoza president a dziko lino chifukwa chinakomera kuti ndikhale nawo mkabineti yawo komanso kuti ndiatumikire ku nduna umene wa za maboma ang'ono. Ku ndunako ndikumene ndikumakhala imene amati Constituency Development Fund ndipo kufunika kwa thumba limeneli ndi kwambiri kwa basi. Choyamba ndi chakuti 1998 tinachita adopt imene amati mphamvu kwa anthu decentralization mu chizungu. Ndiye titapanga decentralize tinachotsa mphamvu zina mmene mukudziwira ino kuti monga maunduna akachoka Capitol Hill ndikafika ku council bwana mkubwa wa pa council ndi amene amakhala wamkulu wa aliyense ogwira ntchito mboma. Ndiye zonsezo zitachitika kunayeneranso kuti ndalamanso nazonso zitsike zipite kumudzi koma sizimachitika. Ndalama yokhayo imene imatsetsereka moyenerera inali imene yatchedwa Constituency Development Fund koma yakhala ili yaying'ono kuchokera pamene inayamba kudzafika pamene ili pa 200 million. Kufunika kwa thumba limeneli ndiko kuti mmabweretsa chitukuko kumudzi kumene kuli anthu chifukwa ndalama zikatoledwa za misonkho zimakhala ku Capitol Hill ndiye kumene kuja nkumene amagawa kuti izi zipite ku agriculture zipite ku health zipite kuti kuchokera ku Capitol Hill kuja ndiye boma komanso aphungu anagwirizana kuti akandalama kena kadzipita pa constituency level pamene munthu amayimirira cholinga chake chokuti pamene paja anthu adzikagwiritsa ntchito zitukuko zimene akudzifuna monga mabridge masukulu kaya kumanga zipatala ndi zina. Mwanjira ina kuphwasula kwenikweni tinene kuti ndikumalayiko kuno kumene anthu amapereka msonkho na amamva kupweteka chifukwa chakuti nthawi zina saona ndalama ija ikufikira ku anthu kwenikweni. Kusaona kwake mwina nthawi zina kuti sakudziwa kuti ndalama yathu igwira ntchito yanji komanso mwina kapena magwiritsidwe a ntchito aja sakwakhutitsa mtima kwenikweni. Apolisi amene timaona tsiku sitalipira ndi ifeyo amalipira ndi msonkho umene timapereka. Kuchipatala cha boma ogwira ntchito aja komanso mankhwala sitalipira ndife umalipira ndi msonkho uja. Aphunzitsa amene amalipira amaphunzitsa wana athu chimodzimodzi. Ndiye maiko mwinamu anthu amathamanga kukalipira msonkho chifukwa choti akuona zimene zikuwafikira pafupi. So CDF ndi chinthu chimodzi vehicle imodzi imene ingathe kubweretsa zitukuko kwa anthu pafupi kwambiri kusiyana ndi kumachita control kuchokera ku central government. Tipite ku nkhani imene yamanga nthenje yomwe ili nkhani yokhudzana ndi thumba limene la Constituency Development Fund kunena kuti tamvala kwera kuchoka ku 200 million kufika pa 5 billion kwacha ndalama ya nkhani.
ndiyeno pano tsopano zikuonetsa kuti thumbali mphamvu za thumba zapita kwa makhansala zachoka kwa ma MP zapita kwa makhansala, chinthu chimene sichinalandiridwe bwinobwino. Kuti tinene kuti inuyo okhala nduna woyang'anira unduna umenewu mukuona kuti mtsutso umenewu mwina ndifunse kuti inu muli mbali iti? Choyamba ndibe mbali ine ndine nduna, ndine oti ndipereke policy guidance malingana ndi malamulo. Chachiwiri ndinene kuti ndalama sizinapita kwa kansala, ndalama zapita ku council. Kumayambiriro kwa nkhani yeniyeni ndinene kuti ndalama ya boma imayang'aniridwa kapena imagwiritsidwa ntchito mogwirizana ndi malamulo okhudzana za ndalama a Public Finance Management Act. Public Finance Management Act ndizomveka, analemba momveka bwino kunena kuti ndalama zija zimakhala ndi controlling officer, munthu amene amayenera kukhala responsible, amene amayenera kukhala answerable, amene amayenera kuyankha funso ngati zawonongeka. Ndiye Public Finance Management Act imafotokozera bwinobwino kuti ameneyo ndi ndani. Tikapita ku council ndiye kuti ameneyo ndi DC. Popa boma apo ndi amene adziyankha kunena kuti kodi papa panalakwika motani, ndi amene amadziwa kuti apa tilembe motere. Now vuto limene labwera pano ndi lotani. Poyambirira penipeni CDF ija chitukuko chija chimayang'aniridwa ndi Member of Parliament. Nchifukwa chake chinali Constituency Development Fund, head wa constituency ndi Member of Parliament. Komanso kuti mmene ankayiyambitsa ku Parliament, mmene anachita move motion ku Parliament, Honorable Late Lungi, nkhani yake inali yakuti MP amapita kukachita kampeni, sachita kampeni nkumanena kuti ndidzakubweretserani malamulo, sachita kampeni nkumanena kuti ndidzakubweretserani ndikakuyimirani ku Parliament, amachita kampeni kuti ndidzabweretsa bridge, ndidzabweretsa sukulu, ndidzabweretsa zotere. Maganizo anthawi imeneyo ndi ananena kuti zonsezi zikumativuta kuchita chifukwa chokuti tilibe kathumba, ndi adakhazikitsa kathumba ka CDF. Koma nkukhazikitsa kwawo kathumba ka CDF nthawi imeneyo sanaunikire maudindo amene lamulo lalikulu la dziko lino limene machidwa constitution linampatsa phungu. Pa malamulo akulu amene anaperekedwa kwa phungu padakali pano pali kuyimirira anthuko, pali kupanga malamulo, komanso pali oversight. Ndi zitatu zimene zilipo. Pa zimenezi palibepo chitukuko, nkhani ya chitukuko. So nthawi imene sanaunikire izi ndiye atapita nkhani inayo ku court, akhoti adalamula momveka bwino chifukwa chokuti malamulo sakupereka mphamvu kwa Member of Parliament. A constitution aja ndiye akhoti analamula moyenera malingana ndi zimene lamulo limanena. Koma nkulamula kwawo sananene kuti ndalama zino zipite kwa kansala, ananena kuti ndalama izi zikhala mmene zikhalira ku council, koma papezeke vyeko ina kapena ka gulukena kamene kagwire ntchito malo mwa Member of Parliament. Ndi chimene chigamulo chinanene, koma sana chite kunena kuti munthu wake akhale wakuti. Izo zachitika zalumikizana, andinene kuti nkhani ya ku court inapita before 5 billion. Inapita mchaka chapitacho. Koma nkuganiza kwa mozama mwanzero a president atalingalira kuti kodi chitukuko chipite bwanji kwa anthu, atalingalira kuti kunali anthu ena amene samakhutira ndi mmene chuma cha boma akapereka misonkho yawo chimagawidwira mdziko lonse, nkumaganiza kuti ena amakonderedwa. A president chinakomera nkuganiza kuti ndalama izi tidzipitise ku makanso molingana ndi mphamvu zimene zinaperekedwa ku decentralization. Ndiye zachoka pa 200 million kufika pa 5 billion. Mmene zikuchoka kufika pa 5 billion zagwirizana ndi nkhani ilipo ija. Na waphungu ataona kuti koti yatiuza kuti malamulo sali otere andi mphamvu tilinazo, mpamene atenga nkhani nkupita nayo ku Parliament kuti tikakonze pamene koti linanena kuti laonongeka. So nkhani ili pano ndiyo kuti ena akunena kuti ayi inu mphamvu adakulandani, ena akunena kuti ife mphamvu adatilandadi koma tikufuna tikonze, chifukwa mphamvu yokonza malamuloyo ili ndi ifeyo. Nkhani yavuta apa ndi imeneyi. Koma nene sanapitilire kuti ndalama iyi palibe wandale amene angaichite control kapena angaichite manage, chifukwa mphamvu zochita manage kapena kuchita control zaikika momveka bwino mu Public Finance Management Act kuti ndi waboma amene achiterani ndalama zimene zizi. So amalawi kose kumenali adziwe kuti ndalama yawo ili safe. Nkhondo iyi ilipo ya ndale yokuti ndi ndani ndi kansala ndi MP iyo
aisiye idziyenda mene ikuyendera. Koma in terms of kodi ndalama zikubweradi kwa ife kumudzi, misonkho imene timalipira tipitulirebe kulipira tidziona zinthu, iyo nkhani yosayamba a president atsimira mtima ndalama zikupita kumudzi komanso ndalama zikagwira ntchito. Ndikufotokozereni kuti zikagwira ntchito yanji. Ngozi zogwa mazizi zimwachitsanzo pano kwayamba kugwa masukulu ndi zina zonsezo timadikira akuboma achike ndalama zizibwera. Izo tayika kale component yokuti ndalama zimenezo zizikachitika kumudzi omweko. Ngati kulibe sukulu tayika kale ndipo tanena kuti ma minimum standards sukulu isamangidwe popanda izi. Masukulu ambiri kumalawi kuno alibe magetsi, ndi zimene tikufuna mwana tufuna adziwerenga wa standard 8 kuti apite ku sukulu, wa standard 6, wa standard 7, koma magetsi kulibe. Ndetu kunena kuti sukulu isamangidwe opanda magetsi. Ngati kulibe magetsi amphamvu za Eskom kukhale solar. Sukulu isamangidwe opanda madesiki, chifukwa sukulu iliyonse imadandaula kuna kuti tufunika madesiki. Sukulu isamangidwe opanda matoilet, sukulu isamangidwe opanda nyumba za maphunzitsi, sukulu isamangidwe zotere. Kuchipatalaso chimodzimodzi tayika ma minimum standards. So nzofunika kwambiri kuti ndalama zipite kumudzi. Tofuna timve mutipatse update kapena mutipatse tsatane wa thumba la JSED pakadali pano likuyenda bwanji ndipo mukukhutira ndimene likuyendetseredwa ya thumba limene lili. Zikomo kwambiri. Ndithokoze a bungwe lija la World Bank chifukwa chogwirizana ndundu na wanthu kuti thumba likomanso boma kuti thumba limene likhalepo. Ngati kuli project imodzi imene yachita bwino kapena ikuchita bwino ndi ya JSED. Mudziwe inu kunena kuti paliponse pamene pali zochitika pamavutirapo ndithu. Tikuyendera malamulo awiri ikafika ku nthawi ya JSED, tikuyang'ana malamulo akuthu ku Malawi a procurement ndi zina, komanso tikuyang'ana malamulo a World Bank. Ndiye ku JSED ku as it stands now I think tikumatha kukwanitsa up to 90%. Ndi chifukwa chake kulirapa kupikisana kwa ma councils kuti mmamva ndithu kuti council yakuti akha number 1, council yakuti yamba. Ubwino wa ndalama ya World Bank ija ya JSED ndiya performance based. Ngati simukuchita bwino ku council kwanu muluza ndalamazo. Dere kuti pali ma council amene kangapo aphonyako osakhala ndi ndalama izizi. So in terms of implementation, in terms of kupindula ndalama ya JSED yapindulira Malawi kwambiri, ndiye performance approach imene tili nayo uku ndi imenenso ikubwera ku CDF. Nde anduna nkhani mwakambapo nkhani ya JSED komanso takambaso za Constituency Development Fund mwanena kuti mugwiritsa ntchito ma standards kapena ma njira zimene mmapangira manage JSED ndi zimene mugwiritsenso ntchito kupanga manage Constituency Development Fund, ndalama zimene zikhale zochulukirapo. Koma tinaona mbuyo mukuna kuti anthu amati akapezeka kuti apanga mismanage kapena asokoneza ndalama mwina tiyerekeze ku Blantyre amene yamamusuntha kumpanga transfer kumpititsa tiyerekeze kunsanje kukhala ngati kuphiphiritsa nkhani ija. Muyikapo ma safeguards otani kapena ndondomeko zotani kunena kuti no pamene kukubwera thumba limene lili la CDF mchitidwe umenewu usakhalepo. Choyamba mai ndinene kuti ma transfers okhuzana incompetences, okhuzana katangale amene wata ata ogwira ntchito council also akudziwa kuti there's a new sheriff in town. Khalidwe limene limachitika dzulo lero silikuchitikanso. Ngati officer sadziwa ntchito ku Thyolo sakadziwa ntchito ku Nsanje. Ngati officer akuba ku Thyolo sakakhala osaba ku Nzimba. So khalidwe ili latha ndipo iwo wakudziwanso kunena kuti khalidwe ili latha kulibe. Tipanga bwanji zinthu zingapo zimene tapanga koyambilira ndicho kuti tikuyang'ana ma capacities ama officers athu. Chifukwa tikukamba pano ma council ambiri kupatula JSED koma budget yawo yapachaka ambiri mwina inali around 2 billion at most. Pada kali pano council ngati Lilongwe yoti ndi constituencies 22 ndiye kuti adzilandira 110 billion pachaka ndalama zambiri. Nkhani ndi yakuti tili ndi anthu oyenerera outanga kuchita manage ndalamazi. So tayambapo tagwira ndithu ntchito ndi ma DCs mumva posachedwa pakapena mwamva kuti pakhala ma movements ama DCs ena achidwa saini ntchito zina ena abwino kwambiri ota amaziwa bwino kwambiri zinthu tatumiza mwina ku Capitol Hill kuti akaise kugwira ntchito zina kumene koko kuti athandize boma liziyenda. Tatenga anthu ena kuti amadziwa project management kuti alowemo kuti tibweretse kagwiridwe kena ka ntchito. Tikutsetsereka
tipitaso kwa ma directors of finances tiyang'ane kuti kodi amene akutisungira ndalama zathuyi kuthekera kwake ndikotani. Tikufuna kuti tikhale ndi anthu amene angakhale answerable osati ku Public Finance Management Act okha koma ngakhale kuma ethics committees ngati ICAM, Auditors Association, Engineers Association, zangati zimenezozo kuti akalakwitsa asalakwire lamulo la ukulokha komanso even professional career yake adzidziwa kuti akhale ni mantha kuti ndiwopa. Pano taika ma district engineers, qualified engineers from polytechnic, ndiye kuti ma issues a quality nawonso tikuchita nawo deal. So padakali pano chinthu chichi tachitembenuza ndiye tachigwedeza ichichi chikugwedera ndiye tikuyesera kusomeka anthu oyenerera pa makansulo kuti chiyende bwino. So mutsimikize mtima kuti ndalama injambiri kulibe room ya corruption chifukwa kalikonse kamene kangagwere umuka corruption kama unonga zinthu kama mbera Malawi, kama mbera mwana school fees, kama mbera Malawi panado sitilolera kuti ku council zimenezo zichitike. Tikulandireniso ku program ya MBC Exclusive ndipo mu program imeneyi tikucheza ndi Dr. Ben Phiri ndi unayoona za maboma ang'ono ndi chitukuko cha kumudzi. Dr. Phiri nkhani mwafotokozapo zambiri zokhudzana ndi thumba la JSD komanso thumba la CDF kuti zonse zikhali zikuyendesedwa pa council pamene papa balancing yake iziyenda bwanji sipabwera zipwirikiti fwanso pano ntchito ikula. Sipabwera chipwirikiti ndi chifukwa chake no tikuchita increase capacity kuthekera kwa anthu ogwira ntchito kumadera kuti ntchito ikhale. Mai dzulo ndimanena ku cabinet committee kuti let's be fair, kuda Malawi timagwira ntchito moyenerera. Pa tsiku amanena kuti timapita ku ntchito 7:30 mamawa, timakaweruka 5 o'clock, ndi angati amalowa di mu office 7:30. Mupeza kuti ambiri amalowa probably after 9. Mkati mwa tsiku momuja muli mwina 2 hours ya WhatsApp imene uli wa WhatsApp kucheza. Mu 2 hours imene muja muli 1 hour ya message kucheza ndi nzako. Mu 2 hours momuja muli nthawi ya newspaper. Mupeza kuti productive hours kapena nthawi yogwira ntchito ya anthu ndi 4 hours. Kodi kulibe ntchito zo ziliko koma mwina chifukwa chokuti sitina zichite structures ma systems sakuyankhulana. Ndiye mafuna ndinene kuti sizikakola. JSD ili ndi ma guidelines yake, ili ndi zochitika zake zabwinobwino. CDF chimodzimodzi tikaika capacity yokwanira nkuika ma systems amene adziyankhulana munthu azidziwa kuti apa tikutere. Mungathe kufuna kudziwa inu kuti dzulo ifeyo tayamba ntchito ku cabinet retreat 8 koloko mamawa koma tawerukako 10 koloko usiku tidakagwira ntchito. Ina anthu ku office kwanga akuwuzani kuti ndimalowa mu office 7:30 ndikagwira ntchito ngati kuli parliament ndipita ku parliament pobwerera ndibwereranso mu office ndituluka mochedwa. Tazilimbikitsa ngati anthu amene Amalawi atikhulupirira kunena kuti tiagwirire ntchito chifukwa ntchito tikugwira indi ya Amalawi. Civil servants, public servants, ntchito yathu ndi imene yoyo. Izi sizikavutika ya. Ande ndandira kutsimikizirani. Kwa nthawi yomba padakali pano tikulandira Monday bulletin. Kwa nthawi yoyamba ma DC omwe amaoneka ngati sagwira ntchitowo likamafika Monday 12 o'clock ndikumakhala ndi kudziwa kuti kuchitika zotere, kunsanje kuchitika zotere, kutyolo kuchitika and sector ina iliyonse. And I can show you the 34 councils mene tinazo ndikumawerenga chilichonse maka pamphlet yaikulu ngati ndimawerenga and I comment. Because by the end of the day tufuna kuti service delivery ipite chitsogolo. So sipakhala chofuta china chilichonse ma systems akamayankhulana sakola. Umadziwa kuti ndikupanga ichi nchotere ndikupanga nchotere. So be assured tili nako kuthekera ndipo tikachita enhance ma capacities zonse ziyenda bwino. Tipite kunkhani yakhudzana ndi zitukuko zosiyanasiyana zimene zili ma console, misewu, ma bridge, ikuoneka kuti quality yake niyeni palibepo. Mukuika ndondomeko zotani zopanga cheki ma standards kapena kuti ndondomeko kuti ntchito zimene zikugwirikazo zikumakhala ntchito zapamwamba. Mukunena zoona pali ma instances amene umadabwa kuti kodi ntchito iyi njotani. Again it boils down ku ma capacity aku councils aja. Ndinatenga functional review document imene anachita ujen anatipatsa and I called for my CVs anthu osiyana. You find kuti ena amene amaina kuti akachite checking ntchito zimene zija malo mokhala ndi engineer chifukwa chake tanotachita deploy ma engineers ma district onse Malawi muno chifukwa chakuti akudziwa quality sangachite compromise. Umapeza kuti ena ndi anthu amene ali ndi certificate ya uforeman yakalekale imene ndi mmene zinthu zasinthira nyengo zikutani weather ikuyenda bwanji kuti aliwerenge doti kuti doti lili mmene lili musi lingalimbe liyenda motere zimene engineer
qualified engineer angapange macapacities amene tinalibe koma pano takonza. Tipite kunkhani yokhudzana ndi zipwirikiti zimene zili mizinda ya mdziko muno. Ndipereka chisanzo mzinda wa Blantyre pakadali pano aliyense akutsegula restaurant akuphika nsima memo ukuphikidwa pena paliponse kandi pa depot kandi tima bus stop town mu paliponse pamene munthu aganiza zoti apapa akhoza kumaphika nsima mamawa masana madzulo palibe ndondomeko zenizeni zomwe zikuyikidwa kupanga regulate ntchito ngati zimene zizi. Unduna wanu muonesiza bwanji kuti matawuni mwathu muli sanite muli dongosolo la mmene imayenera kukhalira mizinda ya makono? Choyambirira ndinene kuti ngati tikhale dziko limene tilibe discipline, ngati tikhale dziko limene sitikudziwa chimene tikufuna, ngati tikhale dziko limene quality ya moyo wathu tikufuna sizitiyendera. Kuli nthawi yopanga china chilichonse, kuli malo opangira china chilichonse. Ma city councils ali ndi malamulo awo amene amawathandizira kuchita govern masitewo. Ali ndi ma allocations akuziwa kuti ichi chimatere tawapempha mmasitewa kunena kuti malamulo aja agwiritse ntchito koma agwiritse ntchito mochita konzati. So chimene chikuchitika padakali pano kuyambira wiki ya pa 5 or 8 tiyamba zimene timachama public hearings kapena town hall meetings. Tukambira ku Mzuzu kumene tiitanitse ma stakeholders oyenerera a mzinda wa Mzuzu tikamvere kuti kodi mukufuna ma cities anu atakhala otani. Tikachoka ku Mzuzu tipita ku Blantyre, tipita ku Zomba, tipita ku Lilongwe. Cholinga ndichoona kuti anthu ndi ife tigwirizane zochita. Nthawi zina timaganiza tikupanga zabwino tisakupanga zabwino. Nthawi zina timaona ngati tipanga zoyipa tisapanga zoyipa. Eni yake ma citizens atiuze kodi town yanu ndi zimene mukuyembekezera kuti zikhale. Ngati anene kuti ayi komanso mugwirizana ndi malamulo kuti awa ophika asakhale apa akakhalewa tionetsetsa tachita create malo amene kodyera ngati kuliri ku Lilongwe area 13 apite azikagwira ntchito kumene kuchako akapange zawo. Koma zonsezo tizipanga tikukambirana nawo chifukwa onsewa ndi Malawi tikambirane nawo mogwiritsa ntchito malamulo. Koma tikamagwiritsa ntchito malamulo tipanga zoti zinthu zozitheke zisalephereke. Tili pankhani yomweyo awa anjinga akusokoneza kwambiri matawuni mu mizinda pakuoneka kuti njinga za moto zilibe regulation yeniyeni. Inu ngati nduna yona za maboma ang'ono ndi chitukuko cha midzi nkhani imeneyi mulo wapo bwanji? Tikupanga ndondomeko zokuti anthu amene aja aphunzitsidwe. Anyamata aja amafuna ataphunzitsidwa. Anyamata aja akhala akudandaula tatithandizani tipeze ma license, tatithandizani titere. Ndiye boma libwereko tikonze tigwirizane nawo tione kuti kodi tithandizana nawo potani. Koma ndondomeko zilipo, maplani alipo okuti tigwira nawo ntchito anzathu anjinga kuti moyo wawo utetezeke komanso moyo wa passenger utetezeke. Chimene tikupangira ndichoti miyoyo isaonongeke komanso ndalama zimene tikanachita save. Padakali pano ulako health yakumanena kuti mmalo moti adzilimbana nkuononga ndalama zambiri nkukachiza kuli bwino aononge ndalama kuchita prevent. Ndiye padakali pano tilowe preventive measures kusiyana ndi kuti tizichita regret. Pamene tikupita kumapeto kwa programu yathu inu akasiwayamba kukhala nduna ya za maboma ang'ono ndi chitukuko cha kumudzi komano ulendo uno tinene kuti mufuna kuti musiye footprint yotani kapena kuti legacy kapena mbiri yotani kuti mwakwanitsa pati mukamaza usiya unduna umene? Choyambirira ndinene kuti sindikupikisana ni munthu. Ndikutumikira Malawi malingana ndi mmene a president adziko lino masomphenya awo alili. Ndiye target yanga sikhala kwambiri kunena kuti anthu akuti ndizapange zotani. Koma kuchokera kumene ndinachoka ndinabwera chaka chimodzi chimene ndinakhalacho ndinakhala ndi chimene chimachedwa ma game changers. Zina mwa ma game changers amene mukuwadziwa inu ndingati Blantyre ku Blantyre ma one way streets aja amene aja anali amodzi mwa ma game changers athu. Misewu imene mukuiona yapangidwa yoduladula ntawuni muja ochita decongest ma cities wa amene aja anali ma game changers anga. Pa Standard Bank pamwamba paja timaikapo kapa pamene paja because tilibe kapa kiyoyenerera cholinga chokuti magalimoto osazikachita pake mmene muja tibwerese sanite anali ma game changers anga. Ma office amene mukuwaonawa jesid mukuyionayi so pano mai ambuya anatidalitsa kuti tikatigwire ntchito timagwira. Ndikukhulupirira kuti mmene tikuyamba ulendo unowo amene ali otiti afikire kumudziko aona ndithu kuti abwera kudzagwira ntchito. Ndiye ndisalonjeze zambiri ndingonena kuti Amalawi ndithandizireni
kuti tigwire ntchito, koma kukhumba kokuti tisinthe zinthu, kukhumba zoti tikonze zinthu kulipo kwakukulu. Ndipo pa nthawi imene ndidza choka mu ofesi ndikukhulupirira kuti odziwa kuchita analyze zinthu adzanena ndithu. Ngakhale lero mmene tabwera mu ofesimo ndikukhulupirira kuti awiri atatu aonabe kuti ntchito ikugwirika, koma ndisachite kuziyikira beru nkumanena kuti titere chonchi, chifukwa ntchitoyi imafuna kugwira ndi anthu. Ndiye ndikuwapempha Malawi konse kumene ali, kaya ndi ma vendors, kaya ndi akabazawa, kaya ndi Malawi yenene akumudzi, kaya ndi ogwira ntchito mboma, tiye tigwirire ntchito limodzi kwatumikira Malawi kuti pa nthawi imene ya president anene kuti iwe sopano ukusuntha Malawi iyi masomphenya a president akhale akwaniritsidwa. Chifukwa inu mukudziwa kuti unduna wa maboma ang'onoang'ono ndi unduna wakulu ndithu, ndi zambiri zimene zikuwakhudza Malawi akhale wabwino. Ndipo ndikukhulupirira kuti khulupirira president siwachita let down. Chimene ndinganene nchokuti ndikamamaliza sindifuna ndiachite let down na president, sindifuna ndiachite let down na Malawi, ndipo ndikufunitsitsa kuti ziwiri zitatu zitasintha. Dr. Ben Phiri, tathokoza kuti tinayi modzi program imene. Zikomo kwambiri mani. Pameneponso nde pa mtsiziro pa program yathu ya MBC Exclusive. Mu program imeneyi timacheza ndi Dr. Ben Phiri, nduna ya maboma ang'onoang'ono ndi chitukuko chakumudzi. Munali ndine Kumbukani Phiri, mwakoma nonse.